Kemudian ada water heater dari gas ini saya kira bermanfaat, terutama ini udah mau musim hujan. Kebetulan juga sudah rusak gitu, jadi sekarang dikasih yang baru. Saya mengucapkan terima kasih sekali ya, tak terduga kalau saya akan mendapatkan. Saat ini kita berada di kota Yogyakarta. Pagi ini kami akan membagikan apresiasi para pelanggan baru gas kita berupa water heater. Semoga water heater ini bisa mengoptimalkan penggunaan gas para pelanggan baru, khususnya pelanggan gas kita di wilayah Yogyakarta. Gas kita, juaranya gas, ngalir terus.